bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê djuê pôl mnuih ƀuôn sang Đêga khăp hơiêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Rađê jing asăp čiăng yăl dliê mâo lu klei truh djuê ana Đêga drei ti krah ala dap kngư. Boh nik nak ñu klei truh ñu ktang êdimima mlan 7. Ară anei hĭn yơh ñu ktang êdimima. Kyuadah dơ̆ng mơ̆ng hruê 8 truh kơ hruê 12 mlan 7, ñu mâo klei bi kƀĭn prŏng ti ƀŭt ala čar, klei găl kơ anak mnuih pô lăn, mnuih pô lăn, người bản địa, hlăm anăn ñu mâo Đêga, leh anăn Khmer Krom, Čam, bi kƀĭn. Tlâo djuê ana anei jing djuê ana mnuih pô lăn ti Việt Nam. Snăn yơh, dŏ klei kâo čiăng yăl dliê anei, kyuadah hlăm hruê 22 mlan 7, jih jang drei thâo leh klei kơ bi kƀĭn prŏng ti čar Ñăt, kyua klei đăo. Klei đăo wĕ ti krah lăn ala anei jing Việt Nam anei ñu dôk tal dua kơ klei ktư̆ juă hlăm klei đăo. Snăn jih jang klei anei ƀuôn sang Đêga drei thâo, ƀuôn sang Đêga drei ƀuh leh, msĕ si diñu mă mnuih Đêga drei ti Gia Lai dih, mâo êma năm čô kyua klei đăo kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Hlăm anăn ñu mâo Y Duy Niê. Y Duy Niê wĕ gơ̆ jing sa čô mnuih Viên Êwo, drei čiăng lač mơ̆ng xã Ea Hô, huyện Krông Năng, Đắk Lắk, nao dôk mniê kơ Gia Lai dih. Ñu mă gơ̆ dơ̆ng mơ̆ng sa mông aguah, hruê 20 mlan 7 thŭn 2024. Anei jing sa klei ênguôt. Sĭt nik sĭt ñu mă, ñu ba hlăm huyện, ñu kña, ñu êmuh, dŏ gơ̆ amâo tuôm ngă, ñu lač gơ̆ ngă. Dŏ gơ̆ amâo thâo, ñu lač gơ̆ thâo. Dŏ gơ̆ amâo ƀuh, ñu lač ƀuh. Kyuadah knŭk kna anei wĕ, ñu amâo čiăng ôh mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp hŏng klei êđăp ênang jăk jĭn huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Ñu čiăng kơ drei krư̆ kđăl čăm biêng drei leh anăn djiê luč hlăm sang war snei ñu čiăng. Êdei kơ anăn lŏ mâo mơh klei truh ti krah Đắk Lắk drei. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 22 mlan 7 hŏng truh kơ hruê 27. 27 mlan 7 amâo mâo mdei ôh klei ñu iêu êmuh. Hlăm huyện, hlăm thành phố, hlăm tỉnh, ñu mă mnuih ƀuôn sang Đêga drei kyua klei đăo. Boh nik nak ñu, ñu kñăm êdimima yơh, hruê 22 mlan 8. Hruê 22 mlan 8 jing hruê bi hdơr kơ phung săn asei djiê kyua klei đăo. Djiê kyua klei kpă ênô, djiê kyua tui hdĭp, tui duah klei hdĭp mtăp mđơr. Nah, anăn jing drei ƀuh jing sa klei ênguôt ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Snei klei kâo čiăng yăl dliê anei kơ ƀuôn sang Đêga drei ñu dlăng kơ drei. Msĕ si amâo mâo yuôm ôh knŭk kna anei ñu dlăng kơ djuê ana Đêga drei, ñu dlăng kơ djuê ana Yuăn ñu pô jing yuôm. Ih nao mă bruă hlăm pưk hma ñu dlăng kơ drei amâo mâo klei găl kơ klei jing mnuih. Nah, Yuăn lač hŏng bắt cóc hlao, hŏng ba kơ huyện, hŏng điều tra, dua hruê dua mlam, anăn kah ñu bi wĭt. Nah, ƀiădah tlâo hruê, tui si dŭm ñu čiăng kơ̆ng yơh, kyua ñu mâo klei dưi. Nah, snăn yơh klei kâo čiăng yăl dliê anei jing mnuih ƀuôn sang Đêga drei ƀuh leh, ti krah ala dap kngư drei amâo mâo klei êngiê sĭt ôh kơ klei đăo. Knŏng sa êpul Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam ñu mâo klei êngiê. Ƀiădah hlăm anăn ăt ñu mâo klei ñu bi kpiêt mơh. Ăt ñu mâo klei ñu srê ƀô lŏng mơh, amâo mâo klei êngiê kluôm dhuôm ôh. Drei dưi lač. Drei ƀuh djuê ana Yuăn diñu ti krah Việt Nam, drei čiăng lač dŭm tổng hội riêng, dŭm hệ phái Tin Lành riêng, ƀiădah mâo klei êngiê sa Đêga drei knŏng êpul sang Aê Diê hjăn, êngiê khua leh hjăn Hội Thánh Tư gia độc lập ñu kăm ghă mơh drei. Sang Aê Diê klei mrâo mrang ăt ñu kăm ghă mơh, drei hriăm tĭng kơ truyền giảng phúc âm. Msĕ si ti Sài Gòn, mnuih Đêga drei hriăm nah, ñu kăm ghă mơh, ăt ñu kña ñu êmuh, ăt ñu bi kpiêt mơh, amâo mâo klei êngiê sĭt ôh. Anăn jing drei ƀuh, jing sa klei ênguôt. Ƀơi êlâo kơ thŭn 1975, mnuih ƀuôn sang Đêga drei mâo klei êngiê hjăn leh. Kluôm dhuôm ala dap kngư, Yuăn lač kluôm dhuôm Tây Nguyên drei mâo leh. Msĕ si jih jang drei tŭ hmư̆ leh, msĕ si khua pô mtô, Y-Ngôi Ƀuôn Dap, Y-Hăm Niê Hrah. Nah, leh lu pô mkăn đa ti krah ala dap kngư drei nah, ƀiădah phung anăn ñu krư̆ kđăl čăm biêng, leh drei gơ̆ djiê leh. Anei hĭn, ƀiădah anei hĭn gơ̆ djiê leh. Nah, jing drei čiăng yăl dliê. Mâo ƀiă, hŏng truh dơ̆ng mơ̆ng năm 75 hŏng truh ară hĭn drei lač klei êngiê kơ klei đăo amâo mâo sĭt ôh ƀuôn sang ah. Amâo mâo ôh kyuadah ñu bi kpiêt drei. Ih đăo kơ Aê Diê, ñu lač đăo kơ Mi. Đăo Công giáo, ñu lač đăo kơ Prăng. Nah, đăo kơ FULRO Đêga, ñu lač ñu dŏ dưm klei soh kơ drei, ñu čiăng krư̆ drei, ñu čiăng đăl, čiăng čăm, čiăng biêng drei. Ñu mâo lu drei êlan, klei kơ knŭk kna Yuăn klin ñu ngă kơ drei. Anei jing sa klei ênguôt. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo klei soh ôh. Knŏng đăo kơ Aê Diê, knŏng mă bruă pưk hma, pla mŭn ktơr, ngă mdiê kkuê, nah. Bruă anei hĭn drei čiăng ngă đa pla mŭn ktơr, mă bruă mă dŏ anei dŏ dih, lăn drei kăn mâo. Nah, lăn ala drei jih leh, ñu mă. Dliê kmrơ̆ng drei rai leh, ñu bi rai. Kiểm lâm nông trường, kiểm lâm lâm trường diñu quản lý, ƀuh yơh. Drei amâo lŏ mâo ôh. Êa krông drei, jih diñu bi rai, dliê kmrơ̆ng drei, jih diñu bi rai. Kyâo mtâo boh tâo drei, hlăm lăn dap kngư, jih diñu bi rai. Lăn ala mnuih ƀuôn sang Đêga drei mă bruă, jih diñu sua mă, lŏ čhĭ kơ doanh nghiệp mkăn. Ƀiădah nah, ƀuôn sang ur krao, ƀuôn sang čŏk hia, ñu lač lăn anei lăn doanh nghiệp leh, lăn công ty leh, blei leh, mâo bìa đỏ leh, nah, ƀuh drei, ƀuh drei hdĭp. Drei hdĭp drei ênguôt snăk. Tơdah drei akâo, ih akâo klei êngiê kơ klei đăo, ñu lač phản động, ñu lač chống phá nhà nước. Ih akâo klei kơ bi wĭt lăn ala êa djuh ñu mă, ñu thu hồi đất đai ih, ñu tịch thu đất đai ih, ñu lač chống phá nhà nước, ñu lač. Dŏ chống phá đa bạo loạn đa ñu lač ƀiădah, nah, dŏ mâo amâo mâo ôh. Drei lač drei hdĭp hŏng diñu wĕ dleh yơh. Klei kơ knŭk kna cộng sản ñu ngă kơ djuê ana Đêga drei. Anei yơh jing sa klei ênguôt prŏng kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê yơh ñu ngă, anăn jing drei ƀuh. Lu bĭt êlan klông anôk anei anôk dih, ƀuôn sang Đêga drei čŏk hia ur krao bi hmăng kơ klei bi mtlaih amâo dưi hdĭp hŏng knŭk kna klin ngăn ôh. Nah, drei ƀuh klă dŏ anei. 49 thŭn mnuih Đêga drei hdĭp hŏng knŭk kna klin ngăn. Pô anei wĭt sang war, pô anei nao, pô anei wĭt, pô anei nao, pô anei wĭt, pô anei nao. Mâo nanao phung ñu krư̆, mâo nanao phung ñu kđăl, mâo nanao phung djiê, ƀiădah mâo nanao phung ruă êka, anăn jing drei ƀuh ênguôt snăk kơ djuê ana Đêga drei. Ƀiădah drei ƀiă wĕ. Ñu amâo mâo mpŭ ôh kơ drei, jing mnuih pô lăn. Nah, drei ƀuh yơh. Ti krah ala dap kngư, brei drei thâo săng. Drei yơh jing mnuih pô lăn pô čar. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp kơ anei êbâo êbâo thŭn leh amâo djŏ mrâo ôh. Diñu mă lăn čar drei, ñu blah Prăng. Nah, Prăng mâo lăn čar, Prăng wĭt čar Prăng. Blah Mi, Mi mâo lăn čar, Mi wĭt lăn čar Mi. Ƀơ̆ng blah Đêga, Đêga wĭt. Đuĕ ti Kur, Kur kăn čiăng, đuĕ kơ Thái, Thái kăn čiăng, nah. Arăng lač kơ drei amâo mâo hră mơar, phung bất hợp pháp, nah, ti anôk drei đuĕ, ƀiădah. Tơdah drei bi kdơ̆ng hŏng diñu hlăm sang, ñu čăm ñu biêng drei, drei bi kdơ̆ng, drei akâo klei găl, ñu krư̆ ñu kđăl, ba krư̆ ti miền Bắc dih, nah, drei ƀuh klă. Leh krư̆ miền Bắc anei wĭt hŏng djiê yơh, msĕ si Nguyen anăn, nah. Anăn jing drei ƀuh ênguôt snăk ƀuôn sang ah. Klei truh kơ ƀuôn sang drei, kơ djuê ana Đêga drei amâo djŏ mrâo ôh, sui leh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo hŏng truh ară anei hĭn. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê klei truh. Ñu mâo lu hdră êlan ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng drei nah. Dŏ drei amâo tuôm thâo, ñu lač thâo. Dŏ ih amâo tuôm ƀuh, ƀuh, ñu lač dŏ ih amâo mâo, mâo. Kyuadah ñu amâo čiăng ôh mâo mnuih Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, ñu čiăng djuê ana Yuăn ñu sơăi. Ñu čiăng đồng hóa jih ƀuôn sang Đêga drei. Lăn čar drei ñu čiăng bi mlih anăn jih. Đa anôk dliê kmrơ̆ng drei mơ̆ng yua ñu čiăng bi mlih, đa êa krông drei čiăng bi mlih anăn jih ƀuôn sang drei. Čiăng hđeh mrâo rŭ prŏng amâo thâo lŏ kral ôh. Dŏ anei drei amâo lŏ mâo klei bi kngăr ôh, drei hdĭp hŏng diñu giăm truh 50 thŭn leh. Snăn dih jih jang klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ găp djuê nuê pul mnuih ƀuôn sang Đêga khăp iêng. Hmăng hmưi kơ jih jang drei mâo klei suaih pral, mâo lu klei čang hmăng hlăm jih jang bruă ngă, yua bruă ƀuôn sang, yua bruă klei đăo, yua bruă djuê ana drei. Ƀiădah nik nak ñu hdơr wah lač kơ phung ayŏng adei dôk hlăm sang war mnă, yua bruă lăn êa, yua bruă klei đăo yơh, arăng krư̆ kđăl čăm biêng digơ̆, jing đa truh kơ klei djiê. Anei jing sa klei ênguôt, snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang, kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei. Hmăng hmưi kơ jih jang drei mâo klei suaih pral, mâo klei suaih pral, mâo klei mzun hlăm jih jang bruă ngă. Drei ƀuh leh ară anei hĭn si ngă klei mâo klei mzun ƀiădah tăp năng adiê ñu hlĭm hjan lu đei, nah, drei amâo lŏ mâo dŏ bruă ngă đa truh êa dĭp pưk hma drei ñu mâo mơh anăn, klei mâo mzun ƀiădah. Đa msĕ si drei lač ti krah Gia Lai anei ñu mâo pui ƀơ̆ng lăn, nah, drei ƀuh leh anăn pui ƀơ̆ng lăn. Jing thŭn anei mơh mâo, thŭn 2024 mơh pô ƀuh nah pui ƀơ̆ng lăn. Leh anăn kơ Dak Lak drei ti ƀuôn Aring anăn, čư̆ mgar nah êa lip, êa khăt lip. Đoh krah ƀuôn bŏ dlai hang na jing drei ƀuh. Jing ñu mâo lu klei bi knăl kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang drei hmăng hmưi mâo klei suaih pral, mâo lu klei mzun hlăm jih jang bruă ngă. Mrô sa drei dôk sĭt suôr ti anăp Aê Diê, leh ti anăp ƀuôn sang drei, djuê ana drei. Kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei. Ƀuôn mŭt hlăm sang kyâo bang mă či Đêga Mira.